Inday! Luoy ni akong anak. Uy, yayay man ni siya. Uy, yayay man ka. Oh, naray mong dextrose. Oh, yayay. Hmm. Nanta na eh. Mata. Kira man, okay ra. Itong may samad yung daan. May samad. Aray, spita niya. Gilandan, ha? Aray. Inday! Inday! Kayla! Kayla! Maya sa camera, we. Beautiful eyes! Beautiful eyes! Yan! Balik, balik! Balik, beautiful eyes, we. Ah, balik, beautiful eyes. Lastly, last beautiful eyes. Ano raw? Ano raw? Beautiful eyes! Beautiful eyes! Ah, beautiful eyes, sabi. Beautiful eyes. Ano? Beautiful eyes! Beautiful eyes, day! Day! Beautiful eyes, Inday! Beautiful eyes, day! Hoy! Hoy! Beautiful eyes, day! Hoy! Beautiful eyes! Beautiful eyes, hoy! Inday! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes, diha! Ano ka kamera? Beautiful eyes! Sige, balik! Beautiful eyes, diha! Inday! Kayla! Kayla! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes, sige, balik! Beautiful eyes, beautiful eyes! Uy, awa! Ayun, sige! Morning gawas outside sa room ni Kayla. Itong anak na baby mo niyang outside sa back door, sa window. Nagabihin na ni Ron. Ayos na ni si B.A. Dito ha. Karon, hindi tatag mga mga sakal na baga natin makitaan ba? Tinuod ba jud? Since balita na yun ko nakabaon na hopefully kita sa mga ancestral being, you know, pa sila gusto mo, you know, sakas pa pa ako so anita so hopefully sa kamay na yan, bayawan sa kita diba? Yan na naligas kilayuan na rin. Ito sa shower room sa NGH, Nordgen. Medyo ngit-ngit lang kay may suga. Kayo na suga ha. Ito may talain na yung ilang. Andre, sold ko. Oo. Kumawin nga nila shower. Dire ko naligo. Pag binamugumba, baon na siguro niya. Okay, gawin ka. Malas na yung bata ah. Ang biglang higda ni. Kung nasaradaan.
Kaya nagamot na mami. Lagi na sakit yun. Kaon yun. Ibilis! Ibilis! Beautiful eyes! Admit kamay. Admit ka lang sa kamay. Mausa lang mga islay na eh. Inday, Liz! Inday! May. Beautiful eyes! Beautiful eyes, eh! Beautiful eyes, eh! Ayun. Beautiful eyes! Ah! Di ba, balik nih, ah! Nah, Ano ba? nih. Pag-shower ka diya. Pag-shower ka diya. Ah, close open deh. Close open. Close open. Close open. Close open. Ah. Beautiful eyes. Rockstar, rockstar. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ah.